מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת תענית, דף ב' עמוד ב'. לאמיר הייבן גאנץ אויבן ביי די צוויי פינטלעך. רבי אליעזר אומר מיום טוב הראשון של חג. אין די משנה האבן מיר געהאט א מחלוקת, ווען איז די צייט צו זאגן משיב הרוח ומוריד הגשם. רבי אליעזר האט אונז געזאגט פונעם ערשטן טאג סוכות, דעמאלטס הייב איך אן צו זאגן משיב הרוח ומוריד הגשם. רבי יהושע געזאגט ניין, אויף סוכות גייען דערמאנען רעגן? דאס איז דאך די גרעסטע קללה! ניין ניין ניין, נישט אויף סוכות, נאך סוכות, שמיני עצרת, יעדער איז שוין אריינגעגאנגען ביי זיך אינדערהיים, יעצט קען איך אנהייבן צו דערמאנען דעם רעגן. און אויף דעם פרעגט די גמרא, איבעיא להו, לאמיר דיך פרעגן אזא קשיא, רבי אליעזר מהיכא גמר לה? רבי אליעזר'ס דין, אז מען גייט זאגן פונעם ערשטן טאג סוכות הייב איך אן צו דערמאנען משיב הרוח ומוריד הגשם, מהיכא גמר לה, פון וואו האט ער דאס גענומען? ווי די גמרא גייט זאגן, ס'דא צוויי זאכן וואס איך טו כדי צו מרצה זיין דעם אייבערשטן אויפן רעגן. דאס הייסט, קומט יעצט די צייט פון סוכות, איז דער אייבערשטער דאך דן אויפן רעגן, איז פאר דעם דארף איך קומען צום אייבערשטן, דארף מען מרצה זיין אויפן רעגן, און פאר דעם טו איך צוויי זאכן. די ערשטע זאך וואס איך טו, איך ברענג ד' מינים, מיין לולב, מיין אתרוג, מיין הדסים, מיין ערבות. לעבן קען זיי אלע נאר פונעם רעגן. און איך קום צום אייבערשטן איך זאג דיר, קוק דא קום איך דא מקיים זיין די מצוה, אבער דאס קען איך נאר טון דורכן רעגן, און פאר דעם בעט איך דיר, געב אונז א גוטע יאר מיטן רעגן. נאך א זאך וואס איך טו, איז ניסוך המים, די גיסן פונעם וואסער אויפן מזבח, מאך איך אויך נאר צו קענען מרצה זיין דעם אייבערשטן מיטן רעגן. זאגן משיב הרוח ומוריד הגשם איז אויך צו מרצה זיין דעם אייבערשטן. און אויף דעם די שאלה איז, ווען רבי אליעזר זאגט אונז מען דארף קומען מרצה זיין דעם אייבערשטן, פון וואו נעמט ער דאס? און אויף דעם פרעגט די גמרא, מלולב גמר לה? האט ער דאס ארויסגעלערנט פון לולב? או מניסוך המים גמר לה? אדער לערנט עס ארויס פון ניסוך המים? און איך וועל מסביר זיין וואס די חילוק איז. זאגט ער אזוי, מלולב גמר לה, מה לולב ביום, אף אזכרה ביום. אזוי ווי לולב קען איך נאר מאכן בייטאג, ולקחתם לכם ביום הראשון, דאס הייסט לולב שאקלן דארף איך מאכן בייטאג, און אויב אזוי ווען איך קום מזכיר זיין משיב הרוח ומוריד הגשם, מוז דאס אויכעט זיין בייטאג. או דילמא מניסוך המים גמר לה, אדער אפשר ניין איך לערן עס אויס פון ניסוך המים. מה ניסוך המים מאורתא, אזוי ווי ניסוך המים איז ביינאכט, ווי רש"י זאגט פשוט, איך זעה מען פילט שוין אן דעם כלי קען איך עס אנפילן ביינאכט, דאס הייסט איך קען שוין מאכן ניסוך המים ביינאכט. און רש"י ברענגט דא נאך א גירסא, וואס למעשה אונז האבן די גירסא דא אין די גמרא. ווי ווייס איך מען קען עס מאכן ביינאכט? זאגט אזוי, דאמר מר ווייל אונז האבן געלערנט, אין פסוק שטייט דאך אסאך מאל מנחתם ונסכיהם. פרשת פנחס, ווען מען רעדט דארט פון די קרבנות פון סוכות, שטייט אסאך מאל איבערגע'חזר'ט ומנחתם ונסכיהם. איז האב איך דארט אן איבריגן פסוק, און איינע פון די דרשות איז, אפילו בלילה, אז ס'איז דא נסכים וואס איך קען זיי מאכן אפילו ביינאכט. און פון דעם לערן איך פון די נסכים, לערן איך איבער צו די וואסער, זאלסטו וויסן די ניסוך המים קען איך אויכעט מאכן ביינאכט. און אויב אזוי, אזוי ווי די ניסוך המים קען איך מאכן ביינאכט, אף אזכרה מאורתא, אויב אזוי, ווען איך קום דא מזכיר זיין משיב הרוח ומוריד הגשם, קען איך דאס שוין מאכן ביינאכט. און פאר דעם פרעגט די גמרא יעצט אויף רב לעזער, דו רב לעזער פון וואו קומסטו? מען דארף מרצה זיין, פיין, האסט דא נאך אנדערע זאכן, צו וואס שטעלסטו עס צו? שטעלסטו עס צו צום וואסער, אדער שטעלסטו עס צו צום לולב? און דאס איז געווען די גמרא'ס קשיא. און אויף דעם ענטפערט די גמרא תא שמע, דאמר רבי אבהו, רבי אבהו האט אונז געזאגט, לא למדה רבי אליעזר אלא מלולב. קלאר איך ווייס, די לימוד איז געווען פון לולב, און אזוי ווי לולב איז נאר בייטאג, אזוי אויך משיב הרוח ומוריד הגשם זאג איך נאר בייטאג. איז פון ווי ווייסט ער דאס? און אויף דעם זאגט די גמרא איכא דאמרי, ס'דא אזעלכע וואס זאגן רבי אבהו גמרא גמר לה, ער האט געהאט א מסורה פון זיינע רעבעס, האט ער געוואוסט אז די מקור דערפון איז, פון ווי קומט רבי אליעזר? ער קומט פון לולב. ואיכא דאמרי, אנדערע זאגן ניין, מתניתא שמעה ליה, ער האט געהאט א ברייתא, און פון די ברייתא האט ער געלערנט זאלסטו וויסן די גאנצע מקור פון רבי אליעזר איז פון לולב. אויף דעם פרעגט די גמרא מאי היא, אה דו האסט א ברייתא, okay לאמיר הערן די ברייתא. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, דתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא. מאימתי מזכירין על הגשמים. אונזער קשיא פון די משנה, ווען הייב איך אן צו רעדן, ווען גיי איך דערמאנען משיב הרוח ומוריד הגשם? רבי אליעזר אומר משעת נטילת לולב, זאגט ער זייער קלאר רבי אליעזר אומר משעת נטילת לולב, זעה איך דאך קלאר ער שטעלט צו די משיב הרוח ומוריד הגשם צום לולב, און פאר דעם וועל איך דיר זאגן אזוי ווי די לולב איז נאר בייטאג, און דאס איז אויכעט נאר בייטאג. יעצט אבער די המשך פון די ברייתא גייט ווייטער, און די ברייתא זאגט אונז, רבי יהושע אומר משעת הנחתו, פון ווען איך לייג אראפ דעם לולב, דאס הייסט, אויפן זיבטן טאג פון סוכות, דעמאלס לייג איך דאך אראפ דעם לולב, הושענא רבה ענדיג איך מיטן לולב, די טאג דערנאך, דאס הייסט נאכדעם וואס איך האב שוין געענדיגט, דעמאלס אויפן אכטן טאג, שמיני עצרת, דעמאלס קען איך אנהייבן צו דערמאנען משיב רוח מוריד גשם, און דאס איז טאקע וואס אונז האבן געלערנט אין אונזערע משנה. אבער די ברייתא פירט אויס און ברענגט דא ווייטער די שמועס צווישן רבי אליעזר מיט רבי יהושע. אמר רבי אליעזר, זאגט רבי אליעזר, איך וועל דיר מסביר זיין פון וואו איך קום, פון לולב, איך וועל דיר מסביר זיין, זאגט ער אזוי, הואיל וארבעת מינים הללו אינם באין אלא לרצות על המים, אזוי ווי איך האב דיר שוין מסביר געווען, די גאנצע געדאנק פון די ד' מינים איז דאך נאר צו קומען מרצה זיין אויפן וואסער, פארוואס וכשם שארבעה מינין הללו אי אפשר בהם בלא מים, אזוי ווי זיי קענען זיך נישט דורכלעבן, זיי קענען נישט וואקסן אן קיין וואסער, כך אי אפשר לעולם בלא מים, אזוי בין איך מסביר און איך זאג פארן אייבערשטן זאלסטו וויסן, די וועלט קען נישט אנגיין אן א וואסער, דאס הייסט איך קום דא מרצה זיין דעם אייבערשטן, אזוי אויך וואס איך טו דא און איך גיי דא דערמאנען משיב רוח מוריד גשם, קום איך מרצה זיין דעם אייבערשטן, איך ווייס יעצט סוכות איז די צייט וואס דו ביסט דן אויף וואסער, בעט איך דיך, און קוק הער, מיר דארפן האבן דעם וואסער. אמר לו רבי יהושע, זאגט רבי יהושע, איך הער וואס דו זאגסט, אבער והלא גשמים בחג אין אלא סימן קללה. גייען דא רעדן פונעם וואסער, כאילו דו בעטסט דא פאר וואסער, איינמאל עס איז סוכות היינט, יעדער דארף זיצן אין די סוכה, מען האט שוין גערעדט, דאס איז אזוי ווי א האר וואס ווארפט אריין די כיתי מים אריין צו דעם עבד אריין אין פנים אריין, דאס איז די גרעסטע קללה אז ס'הייבט אן צו רעגענען אויף סוכות, קומסטו און דו בעטסט עס משיב רוח מוריד הגשם? אמר לו, רבי אליעזר, זאגט אים רבי אליעזר, יא, אף אני לא אמרתי לשאול, איך האב נישט געזאגט מען זאל דא גיין בעטן, גיי נישט דאווענען ותן טל ומטר, איך וויל נישט האבן קיין רעגן יעצט אוודאי נישט, יעצט איז נישט די צייט צו בעטן, אלא להזכיר, יעצט דארף מען נאר דערמאנען, מען דארף זאגן, מען דארף לויבן דעם אייבערשטן זאגן, דו ביסט דער וואס איז משיב הרוח ומוריד הגשם, דאס דארף איך מאכן, ווייל יעצט איז די צייט וואס מען גייט דן זיין אויף וואסער, וויל איך קומען מרצה זיין דעם אייבערשטן, און איך וויל מזכיר זיין די גרויסקייט פונעם אייבערשטן. און איך וועל דיר אויפווייזן, זאגט רבי אליעזר, און כשם שתחיית המתים מזכיר כל השנה כולה, ואינו אלא בזמנה. דו ביסט דאך אויכעט מסכים אז אין שמונה עשרה זאג איך מכלכל חיים בחסד מחיה מתים ברחמים רבים, הייסט דו דערמאנסט תחיית המתים יעדן טאג. איז היינט די צייט פון תחיית המתים? ניין. ווען די אייבערשטער וועט באשטימען דאס וועט זיין די ריכטיגע צייט, דעמאלטס וועט עס זיין די ריכטיגע צייט. אבער יעצט נישט די ריכטיגע צייט, און נאכאלץ דו דערמאנסטו דאס. און פאר דעם זאגט רבי אליעזר כך מזכירים גבורות גשמים כל השנה. פאר דעם בעצם קען איך יעצט גיין דערמאנען גבורות גשמים, זאגן רבונו של עולם זאלסטו וויסן, איך לויב דיך, איך דאנק דיך, ווייל דו ביסט דער משיב רוח ומוריד הגשם. ואינן אלא בזמנה, איך מיין נישט אז יעצט זאל קומען רעגן, ווען ס'דארף קומען רעגן, זאלסטו וויסן, איך דאנק דיך, ווייל דו ביסט דער משיב רוח ומוריד הגשם. און פירט אויס רבי אליעזר און ער זאגט, לפיכך, אם בא להזכיר כל השנה כולה, מזכיר. זאלסטו וויסן, איך פיר אויס מיין שיטה, נישט נאר וואס איך האלט אויף סוכות אליינס וויל איך גיין דערמאנען די גרויסקייט פונעם אייבערשטן און מרצה צו זיין אויף דעם, און ס'שטערט מיר נישט אז היינט איז סוכות ווייל איך קום נאר מרצה זיין, איך בעט נישט פאר וואסער, נאר נאך מער ווי דעם וואס זאג איך דיר זאלסטו וויסן, אזוי ווי תחיית המתים קענסטו בעטן יעדן טאג, א גאנץ יאר, אזוי אויך אויפן רעגן קענסטו דערמאנען משיב רוח מוריד הגשם א גאנץ יאר. זומער, ס'איז קאכעדיג הייס, ס'גייט נישט רעגענען היינט, איך וויל נישט האבן קיין רעגן היינט, איך קען זאגן משיב רוח ומוריד הגשם, ווייל סך הכל כ'ברענג ארויס דעם שבח, דעם גרויסקייט פונעם אייבערשטן. גייט די ברייתא ווייטער און זאגט די ברייתא, רבי אומר, רבי איז זיך חולק אויף דעם, דו האסט מיר יעצט געזאגט א גאנץ יאר קען איך בעטן און זאגן משיב רוח ומוריד הגשם, זאגט רבי ניין, אומר אני איך האלט, משעה שמפסיק לשאלה, כך מפסיק להזכרה. ס'איז דאך דא א צייט וואס מ'הערט אויף צו בעטן ותן טל ומטר. דאס הייסט, קומט פסח, גיי איך שוין נישט דערמאנען ותן טל ומטר. פארוואס נישט? ווייל יעצט איז נישט די צייט פאר רעגן. יעצט קומט א זומער, איך וויל נישט האבן קיין רעגן יעצט. די זעלבע זאך האלט איך אויכעט, איך דארף אויפהערן צו בעטן משיב רוח ומוריד הגשם. יעצט איז נישט קיין צייט פון רעגן. און פאר דעם אזוי ווי איך בין אייביג מקפיד, דאס הייסט איך וויל נישט רעדן א צייט וואס נישט קיין צייט פאר רעגן, וויל איך נישט רעדן פון רעגן, און פאר דעם נאך פסח ווייטער דערמאן איך נישט קיין ותן טל ומטר, איך גיי נישט דערמאנען משיב רוח ומוריד הגשם, אזוי אויך זאלסטו וויסן, אנהייבן גיי איך נישט אנהייבן אויף סוכות, ווייל יעצט וויל איך נאכנישט האבן קיין רעגן, נאך סוכות, שמיני עצרת אפשר, אבער נישט יעצט. און פאר דעם איז רבי יהודה זיך בעצם קריגט זיך דא אויף צוויי points, ערשטנס ווען מען ענדיגט, און צווייטנס אויכעט ווען איך הייב אן. איז למעשה די ברייתא פירט אויס, און די ברייתא ברענגט נאך צוויי שיטות. רבי יהודה בן בתירא אומר, א נייע שיטה אינגאנצן. דאס הייסט ביז יעצט האבן מיר געהאט צוויי שיטות, ווען הייב איך אן צו זאגן משיב רוח ומוריד הגשם. געהאט שיטת רבי אליעזר, שיטת רבי יהושע, און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן דא נאך צוויי שיטות. רבי יהודה בן בתירא אומר בשני בחג הוא מזכיר. א נייע שיטה. צווייטן טאג פון סוכות, דעמאלס גיי איך דערמאנען משיב רוח ומוריד הגשם, דעמאלס הייב איך אן. רבי עקיבא אומר, בשישי בחג הוא מזכיר, אויפן זעקסטן טאג פון סוכות, דעמאלס הייב איך אן צו דערמאנען משיב רוח ומוריד הגשם. די גמרא גייט באלד מסביר זיין פארוואס. רבי יהודה משום רבי יהושע אומר, העובר לפני התיבה ביום טוב האחרון של חג, האחרון מזכיר, דער וואס דאווענט מוסף, ער גייט שוין דערמאנען און ער זאגט שוין משיב הרוח מוריד הגשם, הראשון אינו מזכיר, דער בעל שחרית, ער זאגט נאכנישט. ביום טוב הראשון של פסח ווען איך ענדיג איז הראשון מזכיר, דער בעל שחרית ער זאגט נאך משיב הרוח, האחרון אינו מזכיר, שפעטער ביי מוסף, ער דערמאנט שוין נישט צו די קהל, צו יעדער איינער, צו נאר די בעל ציבור, ווענדט זיך שוין מיט צו אשכנז צו צו ספרד. און אויף דעם גייט די גמרא צוריק אויפן ברייתא. דאס הייסט אונז האבן יעצט באמת געענדיגט די ברייתא, און אויף דעם וועט די גמרא יעצט פארשטיין איין מינוט. אונז האבן דא געהאט א שמועס צווישן רבי אליעזר מיט רבי יהושע און רבי אליעזר האט זייער קלאר מסביר געווען זיין פוינט, און ער זאגט זאלסטו וויסן, משיב הרוח מוריד הגשם איז א זאך צו מרצה זיין דעם אייבערשטן, קען איך דאס זאגן אפילו א גאנץ יאר. און באמת דאס פארענטפערט אויך אונזער משנה, ווייל אונזער משנה האט דאך געזאגט אז רבי יהושע האט געפרעגט צו רבי אליעזר, כאילו, וואס טוט זיך מיט דיך, אמר לו אם כן לעולם יהא מזכיר, איז די משנה געבליבן שטיל. און באמת טאקע יא, לפי די ברייתא קומט אויס, לעולם יהא מזכיר, א מענטש וויל גיין דערמאנען א גאנץ יאר משיב הרוח מוריד הגשם, געזונטהייט קענסטו דאס טון. און די גמרא פרעגט יעצט פארקערט, שפיר קאמר ליה רבי אליעזר לרבי יהושע לכאו' די טענה וואס רבי אליעזר האט געהאט איז געווען א זייער גוטע טענה, אזוי ווי דו זאגסט מכלכל חיים בחסד, מחיה מתים ברחמים רבים, היינט איז ער מחיה מתים, איז ער מארגן מחיה מתים, ווען די צייט וועט אנקומען דעמאלס וועט ער זיין מחיה מתים, און אפילו הכי גייסטו זאגן היינט, און זאגסט עס מארגן און איבערמארגן נאכאמאל. זע איך דאך איך קען זאגן א זאך וואס איך לויב דעם אייבערשטן פאר ווען די צייט וועט אנקומען ווען איך דארף עס האבן, דעמאלס איך בין איך מחשיב אויף דעם, אבער איך בין דאך יעצט שוין מחשיב אויף דעם. און פאר דעם טענה'ט רבי אליעזר צו רבי יהושע, קען איך זאגן א גאנץ יאר משיב הרוח מוריד הגשם. איז זאגט די גמרא, שפיר קאמר ליה רבי אליעזר לרבי יהושע לכאורה רבי אליעזר'ס טענה צו רבי יהושע איז געווען א גוטע טענה. דאס הייסט רבי אליעזר זאגט צו אים, אזוי ווי דו דערמאנסט יעדן טאג תחיית המתים, איז היינט תחיית המתים? איז עס מארגן? ניין, ווען די ריכטיגע צייט וועט אנקומען דעמאלס איז עס. דאס הייסט איך קען נאך אלץ דערמאנען דעם שבח פונעם אייבערשטן אפילו עס איז נישט נוגע פאר היינט. אויב אזוי די רעגן אויכעט, איך ווייס היינט וועל איך נישט האבן קיין רעגן, אבער איך וועל זאגן דעם שכוח פארן אייבערשטן אז ער איז דער וואס געבט דעם רעגן, און וואס איז די פראבלעם מיט דעם? און פאר דעם פרעגט די גמרא, שפיר קאמר ליה רבי אליעזר לרבי יהושע נאר אמר לך רבי יהושע זאגט רבי יהושע ניין. ס'איז נישט קיין גוטן טענה. בשלמא תחיית המתים מזכיר, אוודאי תחיית המתים בין איך אויכעט מסכים מען דארף עס דערמאנען, דכולי יומא זמנה הוא, יעדן טאג איז די ריכטיגע צייט, היינט וואלט געדארפט זיין תחיית המתים, ס'איז ליידער נישט, אבער למעשה היינט איז די ריכטיגע צייט פאר דעם, פאר דעם קען איך עס דערמאנען יעדן טאג. אלא גשמים כל אימת דאתיין זמנייהו אבער רעגן, וואס ווען זאל קומען רעגן דאס אייביג די ריכטיגע צייט אויף דעם? אוודאי נישט. והתנן אונז האבן דאך געלערנט, יצא ניסן וירדו גשמים, סימן קללה הם. אז ס'גייט אין סוף ניסן גייט אנהייבן צו רעגענען איז דאס א סימן קללה. שנאמר אזוי ווי מ'זעט דארט ביי שמואל, ווען כלל ישראל האבן געבעטן אז ער זאל מאכן א קעניג, האט ער געזאגט צו זיי, איך וועל מאכן עפעס א סימן די אייבערשטער איז נישט צופרידן דא, און איך וועל עס מאכן רעגענען יעצט אפילו עס איז נישט קיין צייט וואס דארף צו רעגענען, הלא קציר חיטים היום, און בעצם וואלט נישט געדארפט רעגענען. זע איך דאס איז נישט קיין גוטע זאך אז ס'רעגענט אויף אזא תקופה, און פאר דעם טענה'ט רבי יהושע גיין דערמאנען א זאך וואס איז יעצט רעלעווענט, תחיית המתים, היינט וואלט געדארפט זיין תחיית המתים, okay ס'איז נישט געווען, דאס מאכט נישט אויס, למעשה היינט דערמאנען איז א גוטע זאך, אבער גיין דערמאנען אויף א צייט וואס איך וויל נישט האבן רעגן, יא דערמאנען דעם רעגן, אויף דעם זאגט רבי יהושע דאס גייט נישט, און פאר דעם זאלסטו וויסן, ס'קומט פסח, הער איך אויף צו זאגן משיב הרוח מוריד הגשם, קומט סוכות, הייב איך נישט אן צו זאגן משיב הרוח מוריד הגשם, ביז איך דארף שוין, ביז ס'קען שוין אנהייבן צו רעגענען, ביז ס'קומט שמיני עצרת, יעדער שוין ביי זיך אינדערהיים, יעצט קען קומען דעם רעגן, אבער פארדעם, זאגט רבי יהושע זאלסטו וויסן, וויל איך נישט האבן קיין רעגן, און איך וויל נישט רעדן פון קיין רעגן, און פארדעם בין איך זיך חולק אויף דיך רבי אליעזר. יעצט למעשה אין די ברייתא האבן דאך געהאט נאך צוויי שיטות, האט מען געהאט רבי יהודה בן בתירא אומר בשני בחג מזכיר, פרעגט די גמרא מאי טעמא דרבי יהודה בן בתירא, רבי יהודה בן בתירא, דו זאגסט מיר אויפן צווייטן טאג סוכות, ווי קומסטו צו דעם? אויף דעם זאגט די גמרא דתניא רבי יהודה בן בתירא אומר, נאמר בשני ונסכיהם, ונאמר בשישי ונסכיה, ונאמר בשביעי כמשפטם. דאס הייסט אזוי, ווען מען קוקט אריין ביי די קרבנות דארטן ביי סוכות, האסטו דאך דארט ביום השני, ביום השלישי, ביום הרביעי, ס'גייט דורך אלע זיבן טעג פון סוכות, וועלכע קרבן מען דארף ברענגען. איז נארמאל וואלט געשטאנען, ווי די פסוק ענדיגט זיך ומנחתה ונסכה. יעצט דא שטייט, ביי דריי מאל שטייט עס אביסל אנדערש, די לשון שטייט אויפן צווייטן טאג שטייט ונסכיהם. אויפן זעקסטן טאג שטייט ונסכיה, און שפעטער אויפן זיבטן טאג שטייט דארט כמשפטם אנשטאטס כמשפט. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, דא האב איך דאך איבעריגע אותיות, וואס שטייט אין די אותיות? זאג איך דיר זאלסטו וויסן הרי מ' י' מ'. אינעם ערשטן פסוק אויפן צווייטן טאג האב איך די ענדע מ' וואס איז איבריג דארטן, אויפן זעקסטן טאג וואלט געדארפט שטיין דארטן ונסכיה ונסכה אן א י', למעשה האב איך יא א י', און שפעטער ביים זיבטן פסוק, ביים זיבטן טאג שטייט כמשפטם, ווען עס וואלט געדארפט שטיין דארטן כמשפט. און פאר דעם שטייט דארטן הרי מ' י' מ', איז הרי מים, הרי כמים, שטייט דא אין די תורה וואסער, מכאן רמז לניסוך המים מן התורה, געבט מיר די תורה א רמז זאלסטו וויסן, מען גייט דא דן זיין אויף וואסער, אה, איך וויל זאלסט עפעס טון דא, מים, לייג אריין וואסער, וועלכע וואסער? די ניסוך המים, און פאר דעם זאלסטו וויסן, הייב איך אן צו דערמאנען אויכעט, גיי איך זאגן, משיב הרוח מוריד הגשם. פרעג איך דיר איין מינוט ומאי שנא בשני דנקט, אויב אזוי פארוואס גייסטו זאגן וואס הייבסטו אן ביים צווייטן טאג הייבסטו אן צו דערמאנען משיב הרוח מוריד הגשם, אקעי די תורה זאגט אונז מען זאל גיין דערמאנען וואסער, די תורה זאגט מען זאל קומען צום אייבערשטן און גיין מרצה זיין פאר וואסער, אבער וואס עפעס דעם צווייטן טאג? און אויף דעם זאגט די גמרא, דכי רמיזא להו בקרא בשני הוא דרמיזא, וויבאלד ווען די תורה הייבט זיך אן דעם רמז פון מים הייבט זיך עס אן ביים צווייטן טאג, אויב אזוי הלכך בשני מדכרינן, און פאר דעם אויפן צווייטן טאג הייב איך אן צו דערמאנען משיב הרוח מוריד הגשם ווייל דעמאלס האט די תורה מרמז געווען אז מען דארף יעצט גיין מרמז מען דארף יעצט גיין מרצה זיין פאר וואסער. רבי עקיבא אומר, רבי עקיבא זאגט, בשישי בחג הוא מזכיר, אויפן זעקסטן טאג דארף ער קומען מזכיר זיין, שנאמר בשישי וואס שטייט אויפן זעקסטן טאג, ונסכיה. דאס הייסט נארמאל וואלט דאך געשטאנען ונסכה, וואס שטייט ונסכיה? ונסכיה מיינט אז די איין קרבן האט עטליכע נסכים. דאס הייסט ביים צווייטן טאג וואס עס שטייט דארט ונסכיהם, וואלט איך קענען פארשטיין פאר די אסאך קרבנות וואס מען האט דא גערעדט, פאר יעדע קרבנות דארף האבן זייער אייגענע נסך, וועגן דעם שטייט עס בלשון רבים. אבער דא וואס מען רעדט דאך נאר פון איין קרבן, ושעיר חטאת אחד מלבד עולת התמיד ומנחתה ונסכיה, רעדט זיך פון דעם איינעם דאס, ונסכיה האב איך זייערע נסכים, האב איך לשון רבים. בשני ניסוכים הכתוב מדבר, די פסוק רעדט דא פון צוויי מאל, צוויי מאל גיסן עפעס. וועלכע צוויי זאכן? אחד ניסוך המים, ואחד ניסוך היין. איינס איז די ניסוך היין וואס איך הייב, ניסוך המים וואס איך הייב אן אויפן זעקסטן טאג, ואחד ניסוך היין, וואס דאס קומט סתם אזוי מיט יעדן קרבן. ואימא תרוייהו דחמרא. דו קומסט מיר זאגן וויבאלד אויפן זעקסטן טאג זאגט די פסוק א אינטערעסאנטע לשון, א דאפלטע לשון, קומט די תורה דא אריין לייגן וואסער, דאס הייסט די תורה זאגט דיר קום יעצט בעטן פאר וואסער, קום מרצה זיין פאר וואסער, און פאר דעם זאג איך אויך דא, משיב הרוח מוריד הגשם דארף זיין אויפן זעקסטן טאג, ווייל אויפן זעקסטן טאג האט דער אייבערשטער אונז געזאגט, ונסכיה מען דארף דא עפעס מער מאכן, יעצט הייב אן צו ברענגען וואסער. פרעג איך דיר איין מינוט, ווער זאגט דיר ונסכיה מיינט צוויי מאל, צוויי נסכים, איינס וואסער איינס וויין, ואימא תרוייהו דחמרא, אפשר מיינט עס מען דארף דאפלט מאכן וויין, וויין איז אייביג געווען, און יעצט דארפסטו עס מאכן דאפלט. אויף דעם זאגט ער ניין, סבר לה כרבי יהודה בן בתירא, אויף דעם איז ער נאכאלץ מסכים צו רבי יהודה בן בתירא דאמר וואס ער האט געזאגט, רמיזא מים, אז דא אינעווייניג די אייבערשטער האט אונז באהאלטן דעם רמז פון וואסער, און פאר דעם וואס עס שטייט ונסכיה מיינט טאקע צוויי זאכן, אבער נישט צוויי מאל וויין, ווייל איך בין דיר מרמז דא שטייט דאס ווארט מים, און פאר דעם זאלסטו וויסן ס'מיינט צו זאגן וויין מיט וואסער. און פאר דעם זאג איך דיר ווי האט די תורה דאס מרמז געווען, ביים זעקסטן טאג, דארט שטייט עפעס א דאפלט א לשון רבים, ווייס איך פון יענעם טאג און ווייטער דארף איך אנהייבן צו דערמאנען, פון יענעם טאג און ווייטער גיי איך אויכעט מאכן ניסוך המים. נאר פרעגט די גמרא סבר לה כרבי יהודה בן בתירא, אז דו האלטסט שוין פון רבי יהודה בן בתירא, דאס הייסט פון דעם רמז דעם מים וואס דו האסט דא אינעווייניג געטראפן האלטסטו דערפון, אויב אזוי נימא כוותיה, הייב אן ביים צווייטן טאג, ווייל דארטן הייבט זיך דאך אן דעם רמז. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, קסבר רבי עקיבא, כי כתיב ניסוך יתירא, בשישי הוא דכתיב. ונסכיהם ביים צווייטן טאג דאס נישט איבעריג. איך וואלט עס געקענט אויסטייטשן. דא ונסכיה, דא איז עס ממש איבעריג. דא איז עס ממש א איבעריגע זאך, ווייל מ'רעדט פון איין קרבן, און קיין צוויי נסכים איז נישט דא. תירוץ איז ס'איז יא דא צוויי נסכים. וואס איז די נייע נסך וואס איך לייג צו? די וואסער. פארוואס לייג איך צו וואסער? צו מרצה זיין דעם אייבערשטן. פארשטייסטו אז איך דארף יעצט קומען מרצה זיין דעם אייבערשטן? אין די זעלבע צייט וואס איך קום יעצט מרצה זיין דעם אייבערשטן, קום איך אויכעט בעטן, איך הייב אן צו זאגן, משיב הרוח ומוריד הגשם. און פאר דעם קומט יעצט אויס אז אונז האבן דא פיר שיטות ווען איך הייב אן צו זאגן משיב הרוח ומוריד הגשם. אונז האבן געהאט די ערשטע שיטה אין די משנה, מען הייבט אן די ערשטן טאג פון סוכות, סאו האבן א נייע שיטה יעצט אויפן צווייטן טאג, א נייע שיטה אויפן זעקסטן טאג, און נאך א שיטה אויפן אכטן טאג, דאס הייסט אויף שמיני עצרת, דעמאלס ערשט הייב איך אן צו דערמאנען משיב הרוח און מוריד הגשם.